Kelihatan kan? Assalamualaikum, kembali lagi di channel jalan-jalan jajan-jajan. Nah, hari ini saya mau mukbang somai. Guys, ini enak banget somainya. Pedas. Guys, saya minum dulu ya. Haus. Sambalnya benar-benar kerasa sama kacangnya, asin pedas, mantap.
Guys, sekarang saya makan yang kolnya ya. Tuh, kelihatan kan? Ini gede banget guys, kolnya. Ini kentang. Sekarang giliran pare. Aduh, susah sekali guys. Guys, parenya pahit. Tapi nggak apa-apa, sehat kok buat tubuh. Sekarang mau cobain tahunya. Tahunya enak. Ada tahu merah sama tahu putih. Guys, udah dulu ya. Sampai ketemu lagi di episode berikutnya. Dadah, assalamualaikum.